Ма кӀалт хир вара. Салам Ӏалайкум. Марша вогӀийла, президент. ХӀун хилла? Цхьа татайна хӀума-м дац хьуна? Хьуна лаахь оха хуьйцур ду кхузара шадерг. Просто хьаэла. Ха, ма хаза вогӀу. Вай, хьо вообще хаза. Вай, хьан дог дика хила. Иштта, хаза ву-кх. Са валя. Болх беш ю яра? Алло, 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 алло. Дуй хьуна! Собар де, собар де, массара. Суна цхьа хӀума ала дара. Вай, Ӏаьржий, можий, кӀай, боху къаьстар бац. Вай шаьш схьатарна ду. Цундела ас новый закон хӀоттийр ду. Расист чубухкур бу ас. Расист. Расист. Уьш ас чубухкур бу. ХӀунда аьлча уьш вайн ца оьшу. Нийса лайш со. Дуй хьуна!